Fodca gydag alarch chwys. Cofio, dyna gyd ti'n neud y Cymru bach capelig, diflas. Siwt y frethyn, bar y menyn, llaeth henwyn. Cyffra wrth baned syth, llosga dyd y hun a siarada gyda'r Sais. Dyngosa iddo mewn i'w llwyth colledig Israel. Yfa gyda'r afiach, yr anferth, Seidr Tampax y fam Frenhinus yn 1949, fi. Iawn? Iawn fel y dywedodd Dai Jones gan miliwn o weithiau bob Sean y Siani. System addysg go iawn. Blantos. Neis yw eich gweld mewn daps a dillad eich hunain. Blantos. Neis yw eich gweld yn ysmygu a chnoi yn y gwersi. Yr agenda am heddiw. Dosbarth 1. Sut i osgoi bulimia. Dosbarth 2. Sut i rogli nwy yn iawn. Dosbarth 3. Sut i wisgo diwrex yn y tywyllwch. Dosbarth 4. Sut i dwyllo mewn aroliadau. Mae dosbarth 5 fel chi'n gwybod, arbrofiad gwaith mewn ffatri LSD-r wythnos hon. Amser egwyl, tesennau dop ar werth yn y cyntydd. 20 ceiniog y darn, elw i Gymdeithas yr Iaith. Amser cinio, disgo acid yn y lolfa. Tan 3-3-5, Stella Atwa, swllt y peint. Rodney Tomlinson, can llinell erbyn y fori. Nid wyf i fod i fynd i'r capel ar ddydd Sul ar unrhyw amod. Welys i ti ddoi, ond ni dros yr hewl yr hogyn ffôl. Reit, canwch y glwch, Mz Piw Robaich. O, Mz Piw Robaich. Hanner awr wedi 3 yn fy stafell a gwisgwch lan fel athrawes. Nodyn adref, Aberteifi. Beth o ti'n disgwyl, mam? Cwestiwn? Ateb? Y pab? Iesu newydd? Norman Bates? Dewin? Na fi, un syml, un cymleth gyda môr o garth ffosaeth yn ei galon hanesyddol. A pharanoia yn y prynawn, a grawnwyn ar y llawr, a'r wawr yn torri, fel porfa o gwmpas.